Faut te dire que ça va jusque là. Ouais, ça filme. Merci Krusty. Je t'emmerde. Va chier. For anyone telling you off for all your deeds. No sign the roaring thunder stopped and cold to read. No time. I get mine and make no excuses, waste of precious breath. No time. The sun shines on everyone, love yourself to death. So you gotta fire up, you gotta let go, you gotta be loved. En bas, contact. Out. Oh. Rouge. Tu as vu? Peut-être à gauche. Oh, attention en face! T'as dit out? Excuse-moi, j'ai pas entendu. Du coup, qui se barre en course pour ça. Personne. Si, y'en a. C'est vrai? J'avais sorti. Ah oui, qui passe? Oh. Ah, c'est pas à l'intérieur. Tu sors, zone PO ici. Bah, c'est pas zone PO ici? Ah oui. Bah, je prends pas moi. Oh putain, je suis rouge! Regarde, on va ça! Merci. Putain, en plus c'est le premier tour, je suis là, les gars! Vas-y! Oula, j'ai un problème. Allez les gars, avancez! Attends. Putain. Vas-y, avance pas trop vite surtout. Allez, avance. Vraiment pas trop vite. Personne à droite, personne à gauche. Décale-toi à gauche, Tout doucement, tout doucement. Avance un peu.
Eh, t'as pris là derrière. Le mec avec la AK, t'as pris plusieurs billes. Hein. Et le mec, je lui ai mis je sais pas combien de billes. Out. Voilà. Il est avec nous là-bas. Putain mais prenez vos billes, merde. Go go go, je... Eh, grenade. Balance ta grenade. Quand même. Il y en a encore un derrière à droite. Non, c'est bon, il est out. Oh putain, la vache, on a fait le ménage là. Ouh. Merde, je pense. Vas-y, c'est fou. Oh, bien joué. Désolé. Ah, c'était bien des bleus. Bah si, parce que j'ai assisté alors qu'il y a out. Wow. Oh. Non, ils étaient pas deux, ils étaient plus. Oh la vache! J'ai besoin de soutien les gars! Wouh! Ils sont 2 ou 3 en face! À moi! Excuse-moi, je voyais que la tête. Désolé. Oups. Non mais ils sont combien là-dedans? Oh la vache, mais ils sont combien là-dedans?